Mae'n addas iawn mae yma ar y graig uwchben Aberystwyth yma'r Llyfrgell Genedlaethol wedi ei lleoli. Yn ôl yn yr 11 ganrif ar 10, roedd yma yn Llanbadarn fawr islaw y Llyfrgell ganolfan bwysig iawn, canolfan eglwysig bwysig iawn, a'r pennaeth y gŵr o'r enw Silien neu Silien ddoeth. I fab hynna, gŵr o'r enw Rhigyfarch, a ysgrifennodd waith pwysig sydd wedi cael dylanwad mawr yn Nyfed ac yng Nghymru ac yn ehangach na hynny, sef Fuchedd Dewi Sant. Biwgraffiad o fath i ddewi oedd wedi byw dros 600 mlynedd ynghynt i barad am o bopeth sydd yn Fuchedd Dewi yn wir. Wel, mae fyny i chi ddweud fel darllenwyr. Beth bynnag tua diwedd yr 11 ganrif ar 10, fe ysgrifennodd Rhigyfarch Fuchedd Dewi yn Lladin, a hynny fel rhyw ffordd o propaganda i dradyrchafu statws esgobaeth y bu i dad yn esgob arno fo Tŷ Ddewi a phrif ganolfan yr esgobaeth honno, sef Menifia neu Tŷ Ddewi ei hunan. Y pwrpas oedd dyrchafu statws yr esgobaeth yn wyneb yr honiadau newydd oedd yn cael ei gwneud gan y Normaniaid yn y cyfnod i orechafiaeth Caergaint. Fy'r Fuchedd yn llwyddiannus, mae honno'n stori arall, ond dyna sydd trwy'r Fuchedd Ladin i gyd, pwysigrwydd Dewi Sant fel archesgob, nid esgob yn unig, ond fel archesgob, ac fel gŵr oedd yn creu gwerthiau ac oedd yn gwneud pethau mawr. Nawr, does ganddo ni yma yn y Llyfrgell Genedlaethol ddim un llawysgrif yn cynnwys Fuchedd Dewi yn Lladin. Maen nhw ar y cyfandir, maen nhw yn Lloegr, yn y Llyfrgell Brydeinig ac yn y Llyfrgell Bodli ac yn y blaen. Mae yna resymau hanesyddol am hynny gyda llaw, ac yn ôl yn y 12fed ganrif yn fuan ar ôl dyddiau Rhigyfarch, mae yna rhyw 6 llawysgrif yn Lloegr ar y cyfan yn cynnwys Fuchedd Ladin Dewi Sant. Be sydd ganddo ni yma yn y Llyfrgell Genedlaethol yw y fersiwn gynharaf yma yn y llyfrgell o Fuchedd Dewi, a honno yn y Gymraeg. Nawr, jyst dros rhyw 2 ganrif ar ôl dyddiau'r Fuchedd Ladin, fydd bwyd ati i gyfieithu y Fuchedd i'r Gymraeg mwyn i bobl gyffredin i deall hi. Nawr, i ddeall a gwerthfawrogi beth sydd yn y fersiwn Gymraeg, mae rhaid gwybod ychydig bach am beth sydd yn y fersiwn Ladin. A beth sydd yn y fan honno yw, fel dwi'n dweud, tra dyrchafu Dewi fel Sant, fel archesgob, ond hefyd pwyslais mawr ar ein gyswllt o ar Iwerddon, achos mae rhaid cofio wrth gwrs fod Dyfed yn ôl yn oes y Saint yn y 6fed ganrif pan fydda Dewi wedi byw, fod yna gyswllt agos iawn rhwng y diriogaeth honno ar Iwerddon. Mae Saint o'r Iwerddon yn croesi o Iwerddon i Gymru nôl ac ymlaen. Un o'r Saint fydd rhaid diflannu o Gymru i wneud lle i Dewi Sant oedd Lladrig Sant, Sant arall, rydyn ni'n dathlu ei ddiwrnod o yn ystod mis Mawrth. Beth bynnag am hynny, mae yna bwyslais yn y Fuchedd ar gysylltiadau Gwynfelig, Dyfed, a'r hefyd lymder bywyd Dewi Sant, hynny di Dewi ddyfrddwr, gŵr na fydda ddim yn cyffwrdd alcohol o gwbl. Dyna sydd yn y Fuchedd Ladin, beth bynnag. A mae'r cynnwys yn sôn am i eni anffortunus, oedd ei dad yn frenin, oedd wedi treisio i fam, oedd yn lleian. Felly o gefndir felly o Dewi'n dod, mae'n cael ei addysgu dan Beilin, mae'n mynd ymlaen i sefydlu abati ynglyn Rhosyn, ac os gwrs mae yna nifer o wirthiau yn gysylltiedig ag o archafbwynt mawr ydy synod Llanlewi Brefi, wrth gwrs lle mae'r bryn yn codi o dan i draed ac mae'n yntau yn gallu pregethu yn fan honno o flaen yr esgobion a'r gwir pwysig eraill. Ac wrth gwrs yn niwad y Fuchedd, mae yna gyfres o ddigwyddiadau yn ymwneud â'r rhagmynegu farwolaeth a mae o'n marw ar y cyntaf o fis Mawrth. Cofio am ei farwolaeth o'r ydyn ni, a hynny yn 147 mlwydd oed. Dweud i ar y dechrau, falle bod chi'n credu bob peth sydd yn Fuchedd Dewi. Wel, mae'r Cymro, pwy bynnag oedd o eglwyswr nhw pob tebyg,
Yn nechrau'r 4eg ganrif ar 10, felly da ni'n sôn am gyfnod o dros 200 mlynedd ar ôl dyfu Rhugfyrch, yn mynd ati i gyfieithu Fuchedd Dewi i'r Gymraeg. Be mae'n ei wneud ydy cyfieithu, ond mae'n hefyd yn talfyru. Mae'n cael gwarad o'r holl ddylanwadau Gwyddelig o'r Fuchedd. Does dim angen yr heini, mae o yn anerch cynulleidfa Gymraeg a Chymraeg, felly mae o yn gwneud fersiwn o'r Fuchedd. A beth arall mae o'n ei wneud? Wel, mae o'n... Diolch yn sôn gymaint am yr elfen ddyfrddiol, hynny di. Diolch yn mynd ar ôl pa mor galad o bywyd yn mynaich os ydych chi falle, oherwydd bod bywyd mynaich i gyfnod o'i hun ddim cweit mor galad. Beth sydd yma felly ydy fersiwn dalfredig o Fuchedd Dewi. Mae'r fersiwn gynharaf yn ymddangos mewn llawysgrif yn Rhydychen yn Coleg Iesu, sef Llyfr Coch Dewi Brefi. Ie, llawysgrif wedi cael ei hysgrifennu yn Llawn Dewi Brefi ar gyfer cynulleidfa leol yn yr ardal yma, yn Nyfed. Does ganddo ni felly mor fersiwn gynharaf. Y fersiwn sydd ganddo ni, mae hon yn perthyn i gyfnod tua diwedd y 4eg ganrif ar 10, ryw hanner can mlynedd yn ddiweddarach. Ac mae ar gael mewn llawysgrif arbennig o bwysig. Da chi'n gyfarwydd efallai â Llyfr Du Caerfyrddin a Llyfr Coch ac yn y blaen. Wel, dyma Llyfr Coch Talgarth. Llawysgrif a ysgrifenwyd yn niwedd y 4eg ganrif ar 10. Gan wr, a da ni'n gwybod beth i enw fo. I enw fo yw Hywel Fychan. Mae'n law o hefyd yn un o'r 3 llaw sydd yn ymddangos yn y Llyfr Coch Hergest, felly mae o'n wr pwysig iawn. Llawysgrif honno, wrth gwrs, wedi cael ei chomisiynu ar gyfer Hopgyn a Thomas o Ynys Forgan. Mae'n debyg bod hon hefyd wedi cael ei chomisiynu. Mae'n llawysgrif arbennig o ddeniadol yn cynnwys casgliad o destunau crefyddol pwysig. A hynny'n gysylltiedig â brawd i Hopgyn a Thomas, gwr o'r enw Rhys a Thomas. Gwr a oedd yn amlwg eisiau casgliad o destunau crefyddol. Mae'n cofiwch am Bedair Cainc y Mabinogi a Chwedleuon, dyn nhw ddim yma. Mae yna bob math o bethau fel yma, fel ymborth yr enaid, cyfieithiadau o'r Lladin i'r Gymraeg, Cysegyrlan, Fuchedd, a mae yna Fuchedd Dewi Sant Cymreig yma. Dewi i ddechrau yn cynrychioli De Cymru, a Beino wedyn yn cynrychioli'r Gogledd. Ac fel y gwelwch chi, mae'n llawysgrif sydd wedi cael ei ysgrifennu ar femrwn, hynny di ar groen anifail, a hynny yn defnyddio rhyw inc brownyddu, ac felly yr hyddellau wedi cael ei marcio mewn coch. A taswn ni'n symud ymlaen i tua canol y llawysgrif, fe welwch chi y teitl yn fan yma. Fel hyn y treithir o Ach Dewi, felly mae yna gyflwyniad yn nodi pwydio ar y dechrau, ac o beth o'i Fuchedd a'i wyrthiau. O beth o'i Fuchedd a'i wyrthiau. Hynny di, nid y cwbl lot, just rhai ohonyn nhw felly. Lle mae gennych chi Ach Dewi yn y fama, Dewi fab Sant, enw anffortunus iawn i wrdd ar ei dreisio lleian. Fab Ceredig, fab Cynedda ac yn y blaen, sy'n profi fod o'n ddyn pwysig. A dyma ni'n dechrau wedyn y Fuchedd yn y fan yma, sydd yn sôn am Ceredig Frenin a mynd i mewn i weddill y chwedl. Talfyriad fel y dywedais i o'r Fuchedd Ladin. Talfyriad reit syml wedi cael ei pharatoi ar gyfer cynulleidfa o Gymru Cymraeg, ond yn cynnwys yma tua diwedd y Fuchedd, yn cynnwys geiriau nag ydyn nhw falle ddim yn anenwog yng Nghymru hyd at rwan. Sôn yda ni am y cyfnod pan mae Dewi yn marw, hynny di mae o mewn henaint, mewn 147 mlwydd oed, mae o wedi blino, mae'n siŵr, ac da ni'n cyrraedd y pwynt lle mae o yn rhoi di neges derfynol i'r bobl sydd yn gwrando arno fo. Gadewch i ni chwilio am y testun yn y fan yma. Mae o yn cyfarch. Mae o'n rhoi i fendith, ac mae o yn dweud geiriau penodol a chofiadwy.
Dyma eiriau Dewi yn y fan yma. Arglwyddi, frodyr a chwiorydd. Buwch lawen a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glywsawch ac a welsawch gen I fi. Mae yna un peth diddorol iawn yn y dyfyniad yna sy'n cael ei ailadrodd bob dydd gwyl Dewi yng Nghymru, yr 18fed ganrif a'r 11fed ganrif ar 20. Y gair bychan, a gwnewch y pethau bychain, a glywsoch ac a welswch gen I fi. Yn y Lladin, dydy'r gair bychan ddim yna. Gwnewch y pethau a glywsoch ac a welswch gen I fi, sydd yn y Lladin. Hynny di, mae eisiau chi fyw bywyd calad a gyfad dŵr yr unig. Mae yna rhywun cyfieithydd wedi ychwanegu'r gair bychan yma. Ac oni dyda ni rhoi mwy o bwyslais y dyddiau yma ar y gair bychan, na gyda ni